Zikomo kwambiri apampando a Malawi Electoral Commission. Ndi popeza makalata awa commission yalandira, ndi apemphe a candidate kuti abwere pa microphone yawoyo, atipase uthenga wawo ngati candidate, imene timati candidacy speech. Zikomo kwambiri. Ulemu kwa wapampando oyang'anira zisankho mdziko muno, Mayi Annabel Mtalimanja, ndi komiti yanu yonse, masapota a chipani chathu cha UDF, ndi ena onse amene tili pano. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri pamene tikupereka zikalata zotiyeneresa kupikisana nawo pa zisankho wa president wa dziko lino la Malawi. Komanso ndi tsiku la mayankho kwa mafunso ndi nkhawa zonse zomwe osatira chipani chathu cha UDF akhala akukhala nawo nkhawa malingana ndi mphekesera zosatha mphekesera zofuna kusokoneza masupporters athu ndi mtundu wa Malawi. Chipani cha UDF ndi chokonzeka kupikisana nawo pa chisankho, ndipo ngati zipani zonse chili ndi chikhulupiriro kuti bungwe loyendetsa zisankho liyendetsa chisankho bwino popanda kukondera, poonetsetsa kuti democracy mdziko muno iyende, ipitirire bwino. Nditengereso mwayi kuzuzula za machitidwe waziwawa omwe takhala tikuona mdziko muno pakatipa, ndipo ndi chikhulupiriro kuti apolisi athu aonetsetsa kuti chitetezo nchokwana mu nyengo imeneyi. Lero ndakubweretserani otsatira wanga pa chisankhochi, dzina lawo ndi Dr. Rex Kalolo. Dr. Kalolo ndadziwana nawo zaka 5 pamene timakambirana zosintha system yakayendetsedwe ka boma. Iwowo ndi amene amatsogolera kukambirana za federal system of government. Dr. Kalolo ndi munthu wa maphunziro apamwamba kwambiri, agwirako ntchito mu unduna wa zaumoyo, ku Kayelekera Mine, ndi mabungwe ozimira pawokha osiyanasiyana mdziko muno. Ine ndikukhulupirira kuti Dr. Kalolo is a fresh face on the politics of this country. Iwo amachokera mboma la Lilongwe ndipo ndi munthu oziwa kukhala bwino ndi anthu. Ino ndi nthawi ya chinyamata kuti titenge maudindo a utsogoleri wa dziko lino. Kuti tionetsetse kuti masomphenya athu amene tikufunira kuti dziko lino lathu litukuke, lipite patsogolo, akwaniritsidwe. Malawi si dziko losauka, koma kayendetsedwe kathu ka dziko ndikosauka. Zambiri ndiyankhula kumasintha komwe tikupita kukhazikitsa manifesto athu ya chaka chino kumapitanso kutsogolo. Mulungu adalitse tonse komanso dziko lathu. Zikomo kwambiri. May God bless you. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo. Popitirira ndi mwambo pano, tiyipemphe apampando a Malawi Electoral Commission kuti azatipase uthenga ochokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Thank you, Sangwani. Commissioners of the Malawi Electoral Commission, Mr. Andrew Mpesi, CEO, Malawi Electoral Commission, senior management, members of staff of the Commission, amayi ndi abambo, maulemu onse akhale m'malo mwawo. Moni onse. Choyamba, m'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission, ndikuthokozeni bambo Atupele Muluzi komanso a running mate anu a Dr. Kalolo chifukwa chodzionetsera nokha pamaso pa Malawi tsiku la lero kuti mukufuna muime nawo pa chisankho cha president. Kubwera kwanu komanso kuzionetsera kwanu ndi ufulu umene muli nawo ndime 40 ya malamulo athu akulu, Constitution, imene imapereka ufulu kwa wina aliyense to run for public office. Kubwera kwanu kwasonyeza kulimba mtima kwanu pakati pa Malawi ochuluka. Ichi ndi cha mtengo wapatali chimene mwapanga ngati candidate kudzapereka makalata anu lero ndi ndime yayikulu yoonetsera kuti mukufunadi kuyima kapena kupikisana nawo pa mpando wa president dziko lathu lino.